Kompañia Del Belo preparadu atu servisu hamutuk ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta prodús hahán yogurt hodi fahe ba labarik no ferik katuas ne'ebé bele redús malnutrisaun iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi diretora Kompañia Del Belo, Joana Belo, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia dehan sira mai hasoru Prezidente hodi relata saida mak bele halo hodi bele kontribui redús malnutrisaun iha Timor-Leste. Ami hetan chamada husi Prezidente rekoñese ami, Kompañia Del Belo, Kompañia Yogurt Del Belo, ami husu ema saida mak ami bele halo kona-ba kazu malnutrisaun iha Timor ne'e, tanba ne'e mak husu ami saida mak Del Belo bele kontribui para atu ajuda atu be kazu malnutrisaun iha Timor. Diretora ne'e dehan, durante ne'e Kompañia Del Belo halo ona distribuisaun yogurt ba eskola kafé iha Timor laran tomak, hanesan iha Dili, Baucau, Manatuto, Ermera, Aileu, Oekusi no eskola kafé ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, oras ne'e númeru malnutrisaun iha Timor-Leste aas. Tanba ne'e Prezidente husu Kompañia Del Belo atu buka apoiu oinsá fahe hahán yogurt ba eskola, liuliu ba labarik no ferik katuas sira. Emerenciana Pinto, STL News.